Willaykuna, gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Kay 2017 tukuri watapi Prefectura marka kamayukumanta shinchi llankaykunata paktachikushkakunata riksichikrinchikmi, ñankunapi, murukunapi, kawsaykunapi, yakukunapipash. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Salcedo kitipi markapak pushak mashi Jorge Guamán rikukrirkami embaulamiento llankaykunata, 5167 metros kunatami charishka kashka yanapaykunaka, marka ukumanta 324 mil dólares kullkikunatami churakushka, ayllukunapas nirkakunami may sumak llankay kan, mana kashna llankayta paktachikpika tawka llakikunapas tiyashkakunami nishpami rimarkakuna. Claro que sí, justamente como siempre, como chofer a lo menos uno que labora aquí mismo, siempre ha habido un peligro y se ha visto ahí tantos accidentes que ha habido en la vía, compañero. Shinallatak nirkami mana kashna yakuta tapachishpa sakikpika ashka contaminacionkunapash tiyashkami, kunanka may sumakmi sakirikushka, turismo yanapaykunapipash sumakmi rikurishpa katinka nirkakunami. Con esto se ganó un poquito más el barrio de aquí, que es la Tebaida, totalmente, porque era muy, muy feo mismo. El medio ambiente mismo era algo feo para que la gente turística que vienen de otras provincias vienen a visitar Salcedo, era algo feo que pasen por aquí por la avenida. Kay yaku larkakunapika paktachikushkami embaulamiento, bordillos y conformación de parterre avenida Gonzalo Jiménez Rivas ñankunapi, shuk patsak yalli punchakunapi ñami ña ayllukunapak makipi chaskichishpa sakinkakuna. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Huasaganda ayllu llaktapipash ñami ña asfaltado ñan llankaykunawan katikushkakuna, ayllukunapash sumak kawsaykunata chari ushachun, muru llankaykunatapash wichiyachishpa katichun. Antawa purichik mashi nirkami punta watakuna ashka wakllirishka karka, kunan sumak ñankunata rikushpa katikushkanchik. Shinallatak mashi fiscalizador riksichirkami yanapaykunamantapash. Esta vía ha estado casi continua en malas condiciones, totalmente puro hueco, baches. Esto es desde el Guayacán, Huasaganda, Pucayacu. Yo ando en esta vía 2 años aquí en la camioneta y totalmente malo, en malas condiciones, hablemos legalmente. Muy contentos estamos, le agradecemos al señor prefecto y a todas las personas que han hecho el bien de hacer esta gestión, este trabajo de este carretero. Verdaderamente este trabajo viene desde junio hasta la presente fecha, estamos aproximadamente con unos 7 meses ya en este proyecto y hemos comenzado a colocar la carpeta asfáltica a partir de la semana anterior. Actualmente tenemos colocado aproximadamente 1 kilómetro, es una carpeta asfáltica de 2 pulgadas. Como usted bien lo dice, ya hemos hecho un mejoramiento de la estructura con base, con subbase, y actualmente ya nos toca la última parte, pero cabe indicar que hemos hecho trabajos anteriores como son colocación de 49 alcantarillas que van desde diámetros de 1,20, 2 metros, 2,50, 4 metros y 5,07 en diferentes puntos de la vía que actualmente tiene una longitud de 8 kilómetros 700 metros hasta el puente de Huasaganda y partiendo desde la intersección que va de la vía La Tacunga-La Maná en el sector de Guayacán. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamachik murukunapi llankashpa katishkami Pangua Juno suyupi, kay Asociación de Planta Procesadora de Fruta Palmaurco mishki muru llankaykunapika Gobierno provincial ukumanta hillaykunata kushkami, ishki despultadoras, shuk cuarto de congelación, shinallatak shuk hatun mangakunatapash kushkami. Ayllukunaka ashka kushikuywan sakirinchik nirkami. Hemos pensado, hemos soñado hace unos 20 años atrás, pero ahora ya con el ingeniero Eduardo Estrella es la pieza fundamental, la cabeza, digamos, para nuestra asociación. Nosotros con eso compramos la semana, vendimos los días viernes, cobramos y el domingo con eso nosotros vivimos más que todo. Para nuestra familia, para estudiar a los hijos, para todo es la fruta esa que nos da la vida a nosotros. Sí, sí, justamente es la Asociación de Productores y Comercializadores de Palma Urco. En el año 2010 la asociación recibió los despulpadores. Han pasado prácticamente 6 años en los que ha sido una constante trabajo y lucha porque la situación económica no prestaba las condiciones para poder implementar los demás equipos que faltaban. partiendo también desde la infraestructura. La prefectura ha sido quien ha acompañado en todo este proceso, apoyando en las diferentes etapas. Mashi prefecto rikukrirkami imashina mushuk hillaykunawan llankashpa katikushkakunata, ashtawan kay mishki murukunawanmi llankashpa shamushkakuna, maracuyá, guanábana, naranjilla, tomate de árbol, azará, papaya, shuktikunawanpash. Paykunapak muskuykunaka kashkami hatun katuna pampakunaman llukchi ushankapak, ashtawan productos lácteoskunawanpash llankashpa katinkapak. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Salcedo kitipi kay miércoles 23 de agosto puncha aperturashpa sakirkakunami wasi llankaykunata, imapakti kanka kay wasika, yalishka watakunamanta warmikunapash llakichishka makashkami tiyashkakuna kashka karka, kunan watakunakama mana chinkarishkachu, ashtawan chashna llakikunata charishpaka hawalla warmikunapash kay wasiman chayachunmi rurashpa katishka kashka pushak mashikunaka. Salcedo kitita pushak mashi Héctor Gutiérrez kashnami rimarka. Y decirles que cuando me presentaron el proyecto, realmente no teníamos un solo centavo para ejecutarlo. Sin embargo, por la perseverancia de la Comisión de Equidad y Género, pues teníamos que buscar de alguna forma y para eso, pues dijimos que primero la Dirección de Planificación ejecute el proyecto. Y solicitamos a la prefectura para que hagamos el convenio. Nosotros consideramos que el ser humano es lo más importante para la vida. Kunan pachakama rikushkanchik ayllu llaktakunapi warmikunata llakichishpa katishkakunata, ñukanchikpash ashka llakirishka kanchik nirkami. Chaymanta kay wasimi kanka ayllu yarinkapak nishpami rimarka markapak pushak mashi Jorge Guamán Coronel. Estamos presentes para asumir una responsabilidad. No es una obra cualquiera, señores concejales, señor alcalde, señores operadores de la justicia. No, es un tema muy especial que estamos aquí esta mañana tratando en Cantón Salcedo. Entonces, esta mañana no creo que tenemos que inaugurar, tenemos que hacer la apertura de la casa, la casa del diálogo, la casa de entendimiento que podamos en este momento aquí en Salcedo hacer. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Kay jueves puncha Prefectura Marka Kamay ukumanta, Patronato Provincial wasiwan tinkirishpa, Unidad Médica Comunitaria Hampina antawakunata tukuy Cotopaxi ayllukunaman chaskichirkami. Pani Eluisa Toaquiza Patronato manta pushak nirkami, alli wayrata kaypi sakinchik, wawakunawan, ruku tayta mamakunawan, unkuk ayllukunawanpash, ima nanaykunamantapash hawalla ayllu llaktakunakama chayashpa, llankachun yanapakushkanchik nirkami. Kushilla mashikuna, panikuna tukuy kayman shamushkakunamanta. Autoridadkuna, shinallatak tukuy mashnalla kaypi maki churashka mashikunata, hatun napayta kupani. Este ha sido un proceso muy importante para nosotros. En el camino, transcurso de hacer brigadas médicas de salud, hemos caminado, hemos palpado la necesidad de adquirir esta unidad móvil. Este ha sido sueño también del compañero prefecto, decir también nosotros tenemos que invertir en el ser humano, invertir en la salud, invertir en esa energía positiva. Como dice, alli wayra, buen viento. Y esto es la parte integral de la vida, de la salud. Shinallatak Agencia de Aseguramiento de la Calidad de los Servicios de Salud mantapash, kay clínica móvil tukuy ministishkakunata paktachishkami kashka nirkami. El Patronato de Protección de Cotopaxi solicita un permiso de funcionamiento para un nuevo establecimiento que estará dando servicios a todas las comunidades de la provincia. El mismo que está cumpliendo con todas las condiciones necesarias. Cuenta con una infraestructura adecuada, el equipo está adecuado, es nuevo, está apto para prestar el servicio a la comunidad cotopaxense. También se ha considerado todos los equipos, se ha considerado los insumos que estén en buen estado, es decir, que la atención que ustedes van a recibir va a ser una atención de calidad. Eso es lo que la agencia en este momento está certificando y garantizando, que cada una de las personas, de los usuarios de este nuevo establecimiento, reciban una atención de calidad. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. 2017 watapi kashnami llankaykunata paktachishpa katikushka ayllu llakta kiti kitilli pushak mashikunawan wankurishpa. 2018 watapipash mañanchimi tukuykuna tinkirishpa katinkapak, markatapash mushuk ñawita rikushpa katinkapak. Prefectura de Cotopaxi. promoviendo la interculturalidad desde la nueva gestión pública, trabajando por el desarrollo rural de la provincia. Cotopaxi, nuestra tierra, nuestra vida. Vive la interculturalidad.